W dzisiejszym odcinku będzie trochę o zimowym ogrodzie, ponieważ spotkałam się z takimi opiniami, że ogrody zimą są to ogrody smutne, puste, takie szare, ponure. Nie do końca zgodzę się z tą opinią. Pokazywałam Państwu i opowiadałam we wcześniejszych filmach o roślinach, drzewach, krzewach, a także bylinach, które kwitną od listopada aż do lutego. Bo wiadomo, że marzec, kwiecień to już jest wczesna wiosna i już wtedy zaczyna się wysyp roślin kwitnących, zwłaszcza tych cebulowych. Więc chodzi nam najbardziej właśnie o takie miesiące zimowe, w których wydawać by się mogło, że nic już nie kwitnie i nie rośnie. Otóż nieprawda. Dzisiaj nie będę mówiła o roślinach kwitnących, ponieważ o tym już mówiłam. Powiem o roślinach zimozielonych, iglastych i liściastych, czyli takich, które nie zrzucają swoich igieł i liści na zimę. A jest to dosyć duża grupa, ponieważ obejmuje nie tylko drzewa, krzewy, ale są również pnącza, a także byliny, które przez całą zimę mają swoje zimozielone liście. Chciałabym zacząć od rośliny, którą najbardziej lubię w swoim ogrodzie. Oczywiście wszystko zależy od tego, jakie Państwo rośliny sobie posadzicie w swoim ogrodzie, ponieważ mogą to być tylko iglaste, mogą to być tylko liściaste, mogą być oczywiście pomieszane, tak jak w naszym ogrodzie. Zacznę więc od mojej ulubionej rośliny. Zacznę od naszego ulubionego krzewu w ogrodzie marzeń. Jest to krzew oliwnik dwubarwny, który ma liście cały rok zielone, a właściwie żółto-zielone. Najpiękniejsze oczywiście są te liście starsze, które są duże. I jest w nich zdecydowana przewaga żółtego koloru. I dlatego te liście są takie bardzo żywe, radosne, nie tylko zimą, ale również przez cały sezon letni, wiosenny i jesienny. Dodatkową atrakcją tego krzewu jest to, że bardzo pięknie kwitnie. Ma drobniutkie, nietypowe białe kwiaty, które niesamowicie pięknie i bardzo intensywnie pachną. Kwitnie jesienią i wiosną, ale bywa z tym różnie. Jeżeli jesienią kwitnie bardzo obficie, ma bardzo dużo tych kwiatów, to zdarza się tak, że wiosną ma ich niewiele. Różnie z tym bywa. Czasami bywa tak, że jest ich dużo wiosną i jednocześnie dużo jesienią. Różnie bywa z tymi kwiatuszkami. Jest to piękny krzew, który nie wymaga już osłonięcia na zimę. Przez pierwsze chyba 2 czy 3 lata hodowałam go w donicy, czyli na zimę wynosiłam do chłodnego, jasnego garażu. Ustawiałam przy oknie. Później posadziłam w gruncie i zabezpieczałam go przed mrozami, oczywiście na zimę, ale teraz już ma on na pewno około 15 lat i nie wymaga żadnego okrywania, tym bardziej, że rośnie w takim miejscu zacisznym, osłoniętym roślinami iglastymi. I dzięki temu wiatr zimą tutaj mniej wieje, jest tutaj po prostu cieplej. Jesteśmy bardzo dumni z tego krzewu, ponieważ każdy z odwiedzających ogród bardzo jest zainteresowany wyglądem i oczywiście nazwą tego krzewu, co to jest, a mamy wszystkie rośliny podpisane, więc nie jest to żaden problem, aby dowiedzieć się, jak on się nazywa. Jest to bardzo piękna odmiana Limelite. Tuż przy oliwniku rośnie bardzo piękny krzew. Jest to cyprysik groszkowy, który ma takie jasno-żółte, jasno-zielone, przewieszające gałązki. I cały rok jest przepiękny, zimozielony i bardzo atrakcyjny, zwłaszcza gdy jest śnieg. Na tle śniegu wygląda tak bardzo żywo i radośnie. Ja tutaj szczepię ten śnieg, aby mu się gałązki nie wyłamywały. Roślinę płożącą o zimozielonych liściach jest barwinek. Barwinek jest bardzo piękny, ponieważ wiosną jest obsypany
niebieskimi, fioletowymi kwiatuszkami, natomiast przez cały rok ma ciemnozielone liście, które są ozdobą także zimą. Oczywiście, że jak śnieg bardzo przysypie, to tych liści nie widać. Są również w sprzedaży bardzo ciekawe odmiany o dwukolorowych liściach, o liściach obrzeżonych. My mamy akurat w ogrodzie barwinek pospolity. Ciekawą rośliną zimozieloną, pnącą się tutaj po wierzbie, jest trzmielina. To jest trzmielina o ciemnozielonych liściach, bardzo piękna. I warto ją posadzić przy murach, a najlepiej przy drzewach. Będzie się piła wysoko do góry. Z zimozielonych drzew to sosny i jodły w różnych odmianach, w przepięknych kolorach igieł i oczywiście płożące się między nimi zielone bluszcze, które przepięknie wyglądają przez cały rok. Dodatkowo są schronieniem dla różnych owadów i drobnych płazów. Wśród roślin zimozielonych rosnących w naszym ogrodzie są przepiękne świerki konika. Te mają około 20 lat i są nieformowane. To jest ich naturalny, bardzo piękny pokrój. Za moimi plecami jest ściana z zimozielonych tuj, które mają igły w kolorze żółtym. One teraz o tej porze robią się takie troszeczkę brązowawe, ale to nie jest oznaka choroby, po prostu one tak zachowują się zimą. Wiosną robią się jeszcze bardziej złote i te tuje za mną mają wysokość na pewno ponad 4 metrów, dzięki czemu ogród jest osłonięty od wiatru i stał się takim miejscem zacisznym, w którym można sadzić rośliny, które cechują się małą mrozoodpornością i wymagałyby, a przynajmniej we wcześniejszych latach, koniecznie wymagają okrywania na zimę. Dzięki takim roślinom wysokim ogród stał się cieplejszy i jest możliwa hodowla tych roślin bez stosowania żadnych osłon na zimę. Oczywiście zimy w naszym klimacie od kilku lat, przynajmniej tutaj w Polsce, są już coraz bardziej cieplejsze. Bukszpany to kolejna grupa krzewów, które świetnie nadają się do ogrodu. Mają zimozielone liście, można je przycinać i formować w dowolne kształty. One bardzo to lubią. Trzeba tylko pamiętać, żeby ćma bukszpanowa nie zjadła nam bukszpanów. Roślinami zielonymi w ogrodzie, które mają zielone liście również zimą, są rododendrony. One wiosną zachwycą nas jeszcze dodatkowo przepięknymi, kolorowymi, bardzo takimi intensywnymi kolorami kwiatów. Runianka japońska to roślina zimozielona, której liście są zielone przez cały rok. Przepiękna roślinka płożąca się na różne skarpy, różne takie gorsze, brzydsze miejsca. Jak najbardziej przepięknie rośnie, bardzo szybko się rozrasta w sprzyjających warunkach. Innym ciekawym krzewem, który ma zielone liście zimą, jest kalmia. Piękną ozdobą zimowego ogrodu są świerki pospolite i świerk serbski po lewej stronie, który ma bardziej takie igły w kolorze srebrzystym. One są bardzo piękne, ponieważ mają formę zwisłą, pendula, i przez to są jeszcze bardziej ciekawsze. Świerk kujący białobok o przepięknych srebrzystych igłach. Przepięknie wygląda w maju, gdy ma przyrosty. Są to przyrosty w kolorze kremowym i na tle starszych igieł srebrzysto-zielonych wygląda naprawdę bardzo malowniczo i pięknie i jest również ozdobą zimowego ogrodu. Kolejną piękną ciekawostką z cyklu zimozielonych iglastych drzew jest jodła koreańska, bardzo piękna, o srebrzystych, poskręcanych igłach. Jej taką dekoracją są bardzo piękne granatowe szyszki.
Bardzo ozdobnym krzewem zimozielonym, liściastym zimą jest mahonia. Mahonia całe lato ma liście zielone, teraz ma bordowe, przepiękne, błyszczące w słońcu. Liście utrzymują się całą zimę, a wiosną ma przepiękne żółte kwiaty. W leśnym zakątku przy drzewach posadziłam trzmielinę o dwukolorowych liściach. Bardzo piękna, żywa, barwna trzmielina, którą miałam gdzieś w ogródku posadzoną. Ona się tak położyła trochę bezkształtnie. Tutaj będzie piękną ozdobą, gdy oczywiście urośnie większa. Na razie jest maleńka, ale już jest bardzo ładną ozdobą w zimowym ogródku. Ale widzę, że komuś jej liście bardzo smakowały.